Hér stóð æskuheimilið, lítið bárujárnshús, falleg baðstofa með panel í lofti og gólfi, 70 fermetra hús. Þar fæddumst við 13 systkinin, þrjú síðar í nýja húsinu. Við fæddumst öll hérna heima nema yngsti drengurinn. Hann fæddist á sjúkrahúsi. Arndís amma, hún kom og tók á móti okkur. Nú, pabbi, hann var fæddur á Eyrarbakka í Simbakoti 1. ágúst 1907 hjá fátæku fólki og í rauninni þá var hann ættaður hér á sveitinni því að Þorvaldur faðir hans var fæddur hér og þegar fregnin spurðist sjöunda barnið í Simbakoti þá ákvað hreppsnefndin að gera tilskipun að hann yrði fluttur til Brands og Guðnýjar í lítið kot sem höfðu búið hér. Og þar var hann næstu 10 árin því að þau skulduðu hreppnum og ólu hann upp fyrstu 10 árin. En foreldrar hans voru Þorvaldur Björnsson og Guðný Jóhannsdóttir. Þannig að þetta er mikil saga. En 10 ára kemur Ágúst hér í vist hjá Katli, Ketill Arnoddsson, Ketill Guðlaugur Arnoddsson og Guðlaug Sæfúsdóttir byggu hér barnlaus, hafðu alið upp systur hans Jóhannu Þorvaldsdóttur. Og hann kemur hér 10 ára gamall eitt sumar. Og þegar hann kemur niður á Eyrarbakka Ágúst, þá fer hann beint til móður sinnar og biður hana að fara hér upp úr og biður að hann verði fóstraður hér. Hún gerir það og hér breytist líf hans. Hann verður hér fóstursonur gömlu hjónanna og fær í rauninni silfurskeið í munninn, má segja. Þau dáu hann og dyrka og hér vex hann upp og verður áhrifamaður í þessari sveit og héraðinu öllu síðar þegar hann verður alþingismaður. Nú, móður mín, Ingveldur Ásgeirsdóttir, hún var hér í Ölfusholti eitt sumar eða eitt ár í vinnumennsku og hefur þau hafa sjálfsagt orðið hrifin hvort af öðru því árið eftir kemur hún hér sem ráðskona til Ágústs og þau taka síðan saman og verða hjón. Það er merkileg saga því að Jóhanna Þorvaldsdóttir, föðursystir mín, hann dreymir fyrstu nóttuna sem að mamma er hér að hún sé að leggja hvítan dúk á borðið í baðstofunni, stórt borð og á dúknum eru 16 rósir. Þannig þar með spáði Jóhanna því að þau verði hjón og myndu eignast 16 börn sem að gekk nú eftir. En þetta var hamingjulegt líf. Þið getið ímyndað ykkur, ég fæddur fyrir miðja síðustu öld, 1949, 9. apríl. Það er ekkert rammagn komið hér á Brúnastöðum, það er vindmilla til ljósa. Og þetta eru auðvitað allt annar tími, það er engin bíll, það eru engar vélar, það eru hestarnir sem að menn nota til að slá tún og engjar og raka saman. Og síðan náttúrulega allur þessu sægur af börnum sem að strax var sett í ábyrgð og vinnumennsku. Við urðum auðvitað strax að fara að vinna og við gátum. Og þeir segja það nú stundum sumir sem að riðu hjá túngarðinum og Brúnastöðum að það hefur verið ævintýri að sjá þegar fjölskyldan var að snúa heginu hér á túninu, bara eins og skúr, þakk, 10-12 krakkar í röð og foreldrarnir og svo snúið að krafti. Þannig að þetta var magnað líf. Mamma auðvitað bjó við fátækar aðstæður að ala upp og sjá heimilið innan bæjar. Þvotturinn, það var að hita vatn, skólaður hér í keldunni og en hún var einstaklega dugleg. Hún saumaði fallegu fötin á okkur á kvöldin. Hún vaknaði fyrst og hún gekk síðust til náða og svo auðvitað gerðist þetta óvænta að pabbi er kjörinn alþingismaður 1956 fer í það starf. Þar með er hann oft að heiman, hún með sín 13 börn þá og 3 í viðbót síðar. Hundurinn á bænum,
Hann var auðvitað sískjanónum kær, ég man eftir fyrsta hundinum Kjói. Hann var frá æsku heimili mömmu. En í þá daga þá tíðkaðist það að menn kölluðu alla hunda sveitarinnar saman í hundahreinsun til að gefa þeim inn. Ykkað fór þetta nú illa með Kjóa, hvort þeir þræddu slunguna vitlust á hann í hann en hann var sár kvalinn eftir þess aðgerð af hósta og vandræðum. Og svo illa þoldi faðir minn við að hlusta á hann einhverja nóttina að hann lóaði honum á mótni dags. Þá man ég að ég heyrði foreldra mína deila, mamma var ekki sátt og við systkinin felldum auðvitað tár yfir örlögum Kjóa. Þegar 5 ára gamall, þá gerðist það í september þegar búið var að heyja á Brúnastöðum, að kveknaði í heimahlöðunni einan nóttina. Kýrnar voru sem betur fer úti, en ég gleymi aldrei þessum morgni þegar sveitungarnir voru komnir hér að berjast við eldinn, bera vatn úr brunninum, konum með slöngur og dælur og að moka heginn út til að bjarga því undan eldinum. Þannig hér stóð bara heimal þaðan í björtu báli og örlög fjölskyldunnar virtust ekki glæsileg, en þá sjáum við hvernig samfélagið var á þessum tíma. Menn slökktu elda hlöðunnar og á 2 næstu dögum þá endurbyggðu menn nýja hlöðu við fjósið og svo fylltu sveitungarnir komum með nokkra vagna og hlaðan var fyllt. Þetta var samfélag þeirra samtryggingar sem var gerða kærleika á þessum dögum menn hjálpuðu stað í öllum erfileikum. Þannig að það margt að þakka. Þegar ég fæddist 1949 þá var ég 7. barn foreldra minna og þeim hafði áraðan að dreymt að eignast núna stúlku. Elsta barni var stúlku að konu 5 strákar í röð. Það lá nú ekki dá í þessa daga. En þennan dag sem að ég fæddist, þá mjólkaði mamma að mér er sagt kýr morguninn, dró kálf úr kú og svo átti hún mig 3 að degi. Jóhanna föðursystir mín tók á móti mér og skildi á milli, amma var ekki komin, það lá ekki að dá. Og ég sá í dagbók föður míns að hann hafði skrifað þessa merkilegu setningu, skjálda bara átti fallega kvígu, en Inga eignaðist dreng. Og svo var ég skýrður Guðný í höfuðu á ömmu minni, móður föður míns og fóstru hans á Erabakka. En eftir þetta eignaðist þessu 9 krakka. Það var náttúrulega ekki mikil ferðalög á fjölskyldunni, engin bíll á bænum. Og kauffélagið og mjólkubúið voru auðvitað aðalatriðið, menn fengu allt með mjólkubílnum. Og mjólkubíllinn hann kom hér að brúsapallinum við Ölfusholt á þessum tíma, þar söfnuðust menn saman. Það má segja að brúsapallurinn hafi verið Facebook þess tíma. Þar sögðu menn það sem var að gerast, þar kom mjólkubílstjórinn sem var elskaður og dáður með fréttirnar. Þar komu vörur kauffélagsins, skýr í mjólkubrúsanum og vörur sem hafðu verið pantaðir í gegnum símann. Þannig að þetta var mikill staður, brúsapallurinn. Og ógleymanlegt, stundum rifust menn þar pólitík og tókust á. En hér voru þetta menn í þessari sveit allir vinir. En við krakkarnir, við fluttum mjólkina þegar ég man eftir stundum. Þegar pabbi var ekki við á hesti með kerru aftan í hestinum og aktíi á hestinum. Leiddum hann hér fram að Ölfusholti. Þannig að þetta var nú óskaplega gaman að fara með mjólkina og fá fréttirnar og koma með varningin heim þessa leið. Nú við fórum auðvitað ekki margt að ég man eftir því þó að eða þurfti nú að fara með þennan krakkaskara út á Selfoss í kauffélagið, því að kauffélagið var nú aðalatriði kauffélagið Ánesinga, þar var veslað og þangað fórum við í kringum jófengum að fara eina ferð fyrir jólin. Þá var það oft Víbóninn og Bjarni Miklóshellir sem að kerði skaran út á Selfoss, fengum að kaupa okkur eitthvað og hugsuð okkur. Stundum sátum við hér alveg óskaplega kvíðin á Þorláksmessu krakkarnir og byðum þess að pabbi kemi heim frá Selfossi og spurningin var ætli eplin hafi komist til landsins eða appelsínurnar. Það var stæðsti draumurinn að fá að smakka epli eða appelsínur
og jólatréð. Það var lítið heimasmíðað tré úr spýtum, timbri. Og svo fórum við í heiðina hér og tíndum mosa og lyng og settum kerti á þetta fallega jólatré sem var sett upp í baðstofunni. Svona var nú lífið í þessa daga. Nú það varð auðvitað gríðarlega breyting þegar nýja húsið var byggt og tekið notkun 1956. Því að í gamla húsinu voru 17 manns, foreldrar okkar, föður systkinni 2 og við 13 systkinni. Í þessu litla húsi þar sváfum við bræður 2 og 2 í rúmi í baðstofunni og var auðvitað þröngt. Þetta svo kom húsið, það var 2 hæða hús sem var byggt hér, hlaði úr holsteini og Jón Kristjánsson frá Selfossi. Hann var staðar smiður okkar og þetta hús breytti auðvitað tilveru fjölskyldunnar. Þannig að menn fengu herbergi, við vorum samt 4-5 á herbergi bræðurnir saman sem þætti nú brot í dag. Þannig að það var þrátt fyrir allt þröngt meðan að krakkarnir voru heima. En þetta var auðvitað gríðarleg breyting og svo auðvitað gríðarleg breyting þegar rammagnið kom 1954. Ég man þegar var við að grafa fyrir stauranum hér heim og setja hér upp spennistöð og við vorum að sníklast í kringum þetta krakkarnir og hjálpa til og þessir gestir sem voru að færa okkur á Brúnastöðum rammagnið voru góðir við okkur. Ég man eftir að Kári sem við bjónum síðar í Keflavík, hann varð mikill vinur okkar og fyrstu jólanum gleymi ég aldrei, hann hafði gefið okkur seríu, kertaseríu á jólatréð. Það var gamla timburtréð farið og komið í kertaseríu þar sem að rammagsljósin blikkuðu á jólanóttina. Til eru fræ sem fengu þennan dóm. Nú foreldrar mínir áttu ekki bíl. Þegar faðir minn var kjörinn alþingismaður, það var ekki gott. En sveitungar hans og síslungar, hann var svo heppinn að hann var 50 akkurat þessar myndir. Þannig að þeir ákváðu að gefa honum rússajeppa í afmælisgjöf. Og honum var gefinn þessi jeppi. Og sagt er að Egil Thorarinsen, kaupfélagsstjóri, hafi tekið þetta númer af Hanomag Hensel, einum mjólkurflutningabílnum sem flutti mjólkina til Reykjavíkur, til að gefa Ágústi númerið X6. Mjólkurbíllinn hins vegar ók 3 daga til Reykjavíkur og þess að bílstjórinn hefði hugmyndum að væri númerslaus. En kaupfélagsstjórinn hefur þótt við hæfi að barnakarlinn ætti númerið X6. Þannig þetta var nú bíl númer sem fylgdi föður mínum. Hér er auðvitað kirkjan okkar og hér fór fjölskyldan í messur á páskum og jól og auðvitað oftar en það voru auðvitað hinna stóru stundir. Hér að Sigurður Pálsson og Stefanía Gissurardóttir voru hér prestshjón og mikilsmetinn og þau áttu hér sín börn. Og ein sagan er sú sem Gissur Sigurðsson, sonur þeirra fréttamaður, segir gjarnan að eitt sinn var messa í Raungerði. Þá sá hann XX, brúnast að jeppan koma hér heim afleggjaran og hann var mjög síin að aftan. Þannig að hann hélt hann hefði það ekki brekkun að hann var það þungur. En svo komst hann nú upp á hlaðið og þegar hann kom upp á hlaðið þá steig Ágúst bóndi út úr bíl sínum og setti, var í sínum fallega svarta frakka og setti upp hattinn og lagaði hann vel á höfði sér. Og svo gekk hann með fram bílnum og móður mín satt hér frammi og Gissur sá að hann opnaði virðulega fyrir henni hurðina og móður mín glæsileg steig út og var þá með 2 börn í framsætinu, annað unga barn sem voru átt að fara að stígra og hitt ársgamalt og hún steig út og svo lokaði faðir minn hurðinni og Gissur sá hann gekk aftur fyrir bílinn og opnaði aftur hleran með miklu ískri og þá streymdu út þvílíkur sægur af börnum
úr bílnum að hann hefur aldrei séð hann eins. En enginn var jafn glaður og faðir hans presturinn sem að sá að núna var mikil kirkjusókn og kirkjan full af fólki. Nú þetta nú kirkjan okkar Margrétar og auðvitað foreldra minna. Hér hafa allar helgustu athafnir ættarinnar, okkar beggja, farið fram. Hér vorum við Margrét fermd, hér skírðum við okkar elstu dóttur, svo ég tali nú ekki að hér gengum við í hjónaband 1973 í þessari fallegu kirkju. Og það var séra Sigurður Sigurðarson, vígslubiskup sem þá var sóknarprestur okkar hér sem að vígði okkur í hjónaband. Nú því ekki að leyna að prestarnir, séra Sigurður Pálsson og margir prestarnir þeir hrifu mann sem barn. Og eitt af því sem menn stunduðu nú mjög á þeim tíma, það var að herma eftir þjóðfrægumönnum. Og frægir voru þá séra Bjarni, dómkirkjuprestur, séra Árelíus Jón Auðuns og sveitamenn stunduðu þetta mjög yfir mjöltum og öðru að herma eftir stjórnmálamönnum og þjóðkunnum mönnum. En ég fékk snemma áhuga á því að og taldi mér trúum að ég geti orðið góður prestur og byrjaði að prédika yfir systkinum mínum heima í baðstofunni á Brúnastöðum. En það var nú ekki úr en ég gladdi mig svo þegar ég var þingmaður að þá sögðu margir að þó þar væru prestar á þingi með mér að ég væri lang prestlegastur allra stjórnmálamanna sem þá voru á Alþingi Íslendinga. Og ég minnist þess meira að segja að einhvern tímann þá flutti ég erindi í dómkirkjunni hjá séra Hjálmari, vini mínum, góðum presti. Og þá þótti fólkinu að ég væri prestlegur og þegar ég gekk út þá hvað Hjálmar þessa vísum. Það sem Guðni gerir best, gleður allan múginn, en það fór efni í afbragðsprest algjörlega í súginn. Nú hér hvíla foreldrar mínir, faðir minn Ágúst, hann deyr 12. nóvember 1986. Akkurat á þeim tíma sem hann lá fárveikur með kransæðastíflu kom ég í fyrsta sinn inn á Alþingi sem var að þingmaður og sat þar og hlustaði á minningarorðum hann þegar hann var látinn. En þar átti hann enn marga vini, menn sem hafði verið með honum á þingi og margir þeirra vildu heimsækja hann og heimsótt hann á þessum tíma því hann var hressi í bragði í andanum þó hann væri mjög veikur. Og ég minnist þessa Þráin Valdimarsson, vinur hans og vinur minn og frændi, hann vildi endilega fá að hitta Ágúst og við fórum saman og Margrét mín með mér. Og þegar við komum þar var mikið af fólki og Ágúst mikið veikur. Og ég var nýbúinn að vinna prófkjör hér og komin í annað sæti á Suðurlandi. Og ég gleymi því aldrei og þeir sem þarna voru viðstaddir. Þegar Þráin krýpur niður á Ágústi með beðið hans og segir, jæja Ágúst minn, hann vann prófkjör í strákurinn og líklega verður hann þingmaður. Hvernig líst þér á það? Þá segir pabbi með sinni djúpu röddu, mér líst ágætlega á það, hann klórar sig fram úr því. En ég hef bara áhyggjur af öðru, segir hann. Og Þráni bregður nú öllum sem eru viðstaddir að nú ætla hann að fara að segja frá göllum sonarins. Og Þráin krýpur aftur að beði hans og segir, hvað er það Ágúst minn sem hefur áhyggjur af? Ég hef bara áhyggjur af því hann verði of feitur, segir Ágúst. Tekur svo mjúkt í hönd tengdadóttur sinnar Margrétar og segir, Margrét mín, sjáðu nú það að halda í við hann bæði mat og drykk. Þau voru hamingjusöm hjón og farsæl í lífi sínum og auðvitað gekk allt upp hjá þeim þó þetta væri ekki alltaf létt að eiga allan þennan skara af krökkum og takast á við þau stóru verkefni sem þau stóðu í. Móðir mín var gríðarlega dugleg kona
en hún var ekki fyrir sviðsljósið. Hún var minnaug og mundi allt og vissi margt og kunni margt, en hlédræg og feimin í eðli sínu, en öllum trygg þeim sem hún batt vinskap við. Ég minnist þess að þegar hún deyr hér 7. ágúst 1989, hún fer að Stöðulfelli til að heimsækja dóttur sína og tengdason, og ég kem þar í hádegismat og við erum í hádegismat, þá segir Hrafnhildur mjög merkilegan draum. Mér dreymir það að sé barið hér á dyrum, ég fer til dyra, þá stendur pabbi þar prúðbúinn í svarta frakkanum sínu með hattinn og við hliðin á honum með gríðarlega myndarlega kona, en ég nægi ekki að þekkja hana og sé ekki andlitið á henni. Við svona veltum þessum hún fyrir okkur þarna við matborði, mamma sagði lítið, en ég segi að þetta er merkilegt, segi ég. Ekki getur nú verið að Ágúst sé fann að halda fram hjá, því svo trúr og tryggur var hann þér nú, mamma mín. Og meira verður nú ekkert úr þessum, en svo er það 2 mánuðum síðar, að þá er það vestunumannahelgina Hrafnhildur sækir mömmunir á Selfoss. Þau koma hér í kirkjugarðinn og hér dvelur hún góða stund, svo ferum með Hrafnhildi. En þarna kvöldið 7. ágúst, þá deyr hún heim á stofugólfi með barnabarn sitt í fanginu, fær hjartaáfall og deyr, sem sé draumurinn, hann reyndist réttur, Ágúst var kominn til að sækja brúði sína. Þannig þetta er farsæl saga. Ég hér blasir nú við mitt gamla skólahús, Þingborg, barnaskólinn, Þingborg, svo fór ég á þingið. En hér tók ég BS-prófið, barnaskólaprófið, en kannski er nú merkilegt að segja frá því á þessum tíma að skólagöngu var öðruvísi haga þegar ég var barn að aldri. Þið geti ímyndað ykkur það að börnin hér út á Selfossi byrjuðu 7 ára gömul í sínum barnaskóla og voru fram að fermingu allan veturinn. En það var lagt á móður mína og Jóhönnu, föðursystur mína, að þau voru í rauninni kennarar okkar systkinanna. Las ég mér til menntunar margan doðrant vænan, en lærdómsríkust lesning var litla gula hænan, sagði Flosi Ólafsson. Nú hér komum við inn í samkomusalinn í Þingborg. Hér var félagsheimili, hér voru þorrablótin haldin. Hér var leikfimin stunduð í þessum litla sal. Og hér er leiksviðið á bakvið, þar sem ég byrjaði ungur að leika. Og ég held að leiklistin hafi hjálpað mér miklu meira en nokkuð annað. Að fara á svið, verða að fara með texta fyrir framan fólk, það var stórkostleg upplifun og hristi að manni feimnina. Þannig að ég á margar senurnar ógleymanlegar hér á sviðinu. Það er nú svona. Það er mér við að menn. Það er auðvitað að byrja fyrir hann nýju. Það má ekki helsa þér líka. Hér erum við staddir í Reykjaréttum eða Skeiðaréttum. Þær bera nafn sitt hér af stórbýlinu Reykjum og Skeiðum. Þetta eru réttir Flóa og Skeiðamanna. Og þessar réttir voru byggðar, hlaðnar af bændum í Flóa og Skeiðum á 2 dögum. 1881. Nú ég minnist minna fyrstu rétta hér, það var ég 10 ára gamall, það hefur verið 1959 eða 60 sem ég var hér í fyrsta sinn. Umgjörðin sú sama, íslenski fáninn blakti að hún. Þarna á hólnum þá voru tjöld hér, tjöld fjallmannanna. Það þótti mikið þrekvirki þá að fara inn í afréttinu, menn trúði ég vel á útilegumennitinn væru þar. Og hér var nú mikið réttarfjör, þegar flest var fjö. Þá voru milli 20 og 30.000 fjár, nú er þetta kannski 4.000. Og þegar ég var strákur, þetta eru réttir okkar brúnastaðmanna, þá var maður kominn hér í bítið klukkan 7 á morgnana og þá hófstu drátturinn og stóð alveg fram í myrkur. Ég hygg að það hafi verið 12-15.000 fjár og á öllum bæjum var
sauðkind. Þannig að, að hér var mikið af, af fólki. Eitt af sér einkennum bænda er að allir sem eiga sauðkindur eiga sauðfjármark. Þetta er mark brúnastaða manna og hrúturum frá þeim. Þetta er sýlt hægra og biti framan. Og síðan setja þeir svona lambamerki í þetta. Og síðan brennimerkja þeir hrepp og tölustafi í hopp á því sem verður fullorðið. Þannig þetta er eitt af einkennum íslenska bóndans að marka á vorin lömbin þegar þau eru nýfætt. Hér er elsta systirinn sko, Ástís, sem er orðin fóringin í fjölskyldunni. 12 bræður og 4 systur og það var mikil ábyrgð á henni af okkur. Honum tóttu nú gott að vera eitthvað staðar með bók og ekki verið að vera með bók. Já. Veist mér, nú í minningunni? Ekkert mikill búmaður. En lærði þó til landbúnaðar á þeirra? Já.